بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله فيك, АллахӀ реза хуьлийла. جزاك الله خيرا. Ахьа иза аьлча дагадеа суна, Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен хьадис дийцинчу хенахьа, шен уммата 73 тобане екъалур ю аьлла-кх цо. Шен уммат 73 тобане екъалур ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ткъа ша мел ерш а жоьжахати чохь хир ю цхьаъ йоцург аьлла-кх цо. Ша цхьаъ йоцург, ша меллиг жоьжахати чохь хир ю уьш. И тобанаш цхьаболу Ӏеламнаха Ӏакъидат ю аьлла, цхьаболчара Ӏакъидат йоцург цу юкъе догӀуш ду, бидӀат цу юкъе догӀуш ду аьлла. ТӀаккха мосо, муьлхха тилар ю-кх иза. Муьлхха тилар а вай дина хьокъехь йолуш йолу, муьлхха тиларча, тӀаккха цу тайп-тайпана тиларша бекъалур бу аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен умматехь болуш болу нах. Ткъа Делан Элчано билгалдина-кх царна ялсамани чу гӀур ерг, нийсонан тӀехь ерг мила ю аьлла. «ما أنا عليه وأصحابي», аьлла-кх цо. Ас а, сан накъосташ дӀабаьхьна болу, некъ дӀахьош болу нах, уьш бу хьуна аьлла цо, нийсонан тӀехь берш. Уьш бу хьуна бакъонан тӀехь берш, царах дӀатасавала веза хьуна аьлла. Уьш боцург, и цхьаъ йоцург ша меллиг жоьжахати чу кхочур ю аьлла-кх цо. ТӀаккха и ялсамани чу кхочург, жоьжахати чу а ца кхочу, ялсамани чу кхочург тоба иза ю. Иза Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, билгалдинарг ду иза. И дин Ӏалашо хьалха а яьккхина, Делан Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, суннат тӀехьа а баьзна, Делан Элчан накъосташ лелийна хулафааш бу-кх уьш, цунна накъосташа дӀабаьхьна болу некъ дӀабаьхьнарша, уьш ша декъала хилла хьуна, кхидӀа берша дакъазбевлла хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цунах тахана муьлххачу, ахьа ма-аллара, муьлхха тоба а тахана ша нийса ю бохуш. Не то что политический направление. Даже Ӏакъидат тӀехь а, масалан, тахана дуккха а тайп-тайпана башхалонаш ю бусулбачу нехан юкъахь лег. И цара а хӀораммо ша-ша ву бохуш лелаш ма буй уьш. Амма бакъо, нийсо цхьаъ бен яц. Цхьаъ бен хуьлуш яц иза. Тахана нийсонаш я бакъонаш дуккха а хуьлуш хила а ца хуьлу. الحق واحد. Делан Элчано ма-аллара, хьакъ цхьаъ бен дац. Тахана Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, фитанаш дуьйцучу хенахьа, нахана хала хир ду, фитан чӀогӀа хир ду, كقطع الليل المظلم аьлла-кх Делан Элчано. ТӀаьхьара заманехь хуьлуш долу фитанаша, тӀаьхьара заманехь хуьлуш долу фитанаша, цхьа Ӏаьржа беана бода бу и дӀахьаьжча, цхьа шен куьг ца гуш. Иштта Ӏаьржа бода санна фитанаш хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, адаманна хала хир долуш, даха а, лела а, бакъо къаста а кхидӀа дерг. ТӀаккха Делан Элчане хаьттина-кх: «Я РасулаллахӀ, тӀаккха бакъо муха йовза еза тхуна?» аьлла. «Бакъо муха йовза еза тхуна? Мила хьанна тӀехь даза деза тхо? ХӀун лело деза оха?» аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «النور يرى», аьлла-кх цо. Или «الحق واحد», аьлла. «النور يرى», аьлла цо. Нур девзаш хуьлу аьлла. Нур къаьсташ хуьлу аьлла. Бакъо евзаш ю, бакъо цхьаъ бен яц аьлла. И цунаха бакъо вайн ма-хаъара Делан динехь еанарг бен хуьлийла дац. Делан дино бохург бен хуьлийла дац бакъо. ТӀаккха и бакъо лоьхуш болу нах, и Делан дин лоьхуш болу нах, Делан дин тӀегӀоьртуш болу нах, и Делан дин шайн низам хеташ болу нах, Делан дин тӀера цхьа ког ца боккхуш болу нах, уьш лаха безаш бу бусулба саго, ша нийсо лоьхуш валехь, ша бакъо лоьхуш валехь, ша и кӀелхьара яьлла йолу тоба ша лоьхуш валехьа, и нах лаха безаш бу цо. ТӀаккха иза коьрта хьажа везаш волу Ӏалашо ю-кх иза, тахана бусулба сагана и довзийтархьама. Бусулба сагана довзийтархьама, и коьрта хьажа везаш волу Ӏалашо иза ю. Делан дин дӀакхайкхош, и дӀагӀотто лууш, цу тӀе барк лууш, цу тӀера дозан тӀера ца бовла ца лууш, Делан Элчан суннат дукха дезаш, иза дӀакхайкхош берш муьлш ву хьажа веза. ТӀаккха массо а агӀор хуьлуш ду иза тахана, обязательно цхьа, муха олу цунах ала, религиозный деятельш хила безаш бац уьш цу хӀуманна. Ша муьлхха саг вуй тахана, масала, цхьа Ӏалашо дӀакхайкхош волу сага, иза хьо тахана бакъонна тӀехь ву я харцонна тӀехь ву хьо довза лууш валехь, тахана цхьа жимма а бӀаьрселло долуш волу саг вуй, я дегселло долуш волу саганна иза къаста цхьа суьрг хала дац иза. Амма тахана дегӀан лаамаш бу, фитанаш ду, тӀаккха дуьненан хазалла ю, тахана дукха ма дай уьш тахана. ТӀаккха оцу хӀуманша адам юхадетта, адам ма хӀоранна шен цхьа муха олу цунах амбицеш хуьлу, шен цхьа бахьанаш хуьлу, ХӀоранна шен цхьа истори а хуьлу. ТӀаккха цунах оцу хӀуманаш сецаво иза, цу хӀуманах юхавоккху иза, масала. ХӀоранна тахана, цхьа муха олу цунах. Иштта маьрса ца хуьлу и дин, масалан, и динах кхетта волчун санна. Тахана баккъалла а дин хьан дагах дӀа ма кхеттехь, и цунах дӀа ма хьаьрчинехь. Башашатул къалб олу-кх, и Дала Къуръан чу хьахдина а ду-кх иза, и церан дагах дӀахьаьрчина хиллехь и дин дуй, оцу меттехь царна и хазлуш ду и дин, о дине тӀегӀерташ бу уьш. И дин царна паргӀато хета царна. Царна цхьа муха олу цунах, бала ца хета-кх и дин. А тахана нахана и дин, юкъе долахь, политика а бала хета царна, тӀаккха, массо а дуьне дӀадахьар, оха дуьнен тӀехь вахар, болх бар, ша мел берг бала хета-кх царна. И дин баккъалла а шен дагах кхетта воцучул сагана. Амма и дин шен дагах кхетта волу саг ву, цунна самукъа долу цу динах. И дин цунна паргӀато хуьлу. И дин, масалан, хаьа цунна, и дин доцург цхьа а хӀума шена оьшуш доций. Ткъа дин дуьхьа са дӀадала кийча хуьлу иза. Иштта волуш волу саганна, къаьстина хуьлу и бакъо юй. И цундела, иза бусулба сагана эр ду-кх вай, бусулба сагана баккъалла а, АллахӀ царна цӀена волуш волу бусулба сагана и бакъо къаьсташ ю иза. ТӀаккха цу тӀе гӀерташ болу нах къаьсташ бу. Уьш дуккха а цхьаъ хилла а, ца Ӏаш дуккха а хила йиш йолуш бу уьш. Тахана, масалан, бакъонна тӀе гӀерташ, бакъо езаш, нийсо езаш, Делан низам дезаш, и низам дуьненна тӀе дӀахӀоттадан лууш нах дуккха а хила йиш ю, аша дуккха а хила йиш ю уьш. ТӀаккха, масалан, уьш цхьаьна ца кхета бахьанаш хила мега цу юкъахь. Масалан, вай ма-аллара, юха а дегӀан лаам хила мега, ша хьалхо ву аьлла хеташ хила мега, масалан, нийсачу новкъа тӀехь хилча а боху вай. Ша дукхо къахьегна аьлла хеташ хила мега. Тайп-тайпана ду-кх и бахьанаш, масалан. Уьш бахьанаш Делан динехь догӀуш бахьанаш дацахь а, но адам сецош бахьанаш ду-кх уьш тахана. Цунна шен дегӀан лаам хьалхабалар кхидерг, кхидерг, кхидерг. Цундела и Делан дин хьала а айдина, и Делан дин хьала а айдина, Делан дино бохург хьала а айдина, шен дегӀан лаам ӀатаӀо еш безаш бу тахана бусулба саго. Шен паргӀато ӀатаӀо езаш ю цо. ТӀаккха шена луъург ца лелош а юхавала везаш ву иза, масалан. Тахана, Делан дино боху кхера, Ӏибадат ду кхера, суна оьшуш ду кхера, сан эхарт ду кхера, суна Дала тӀедиллина фарз ду кхера аьлла кхетам хила безаш бу бусулба саги. Амма тахана хӀоранна ша шена луъучу агӀор лелар ву, со тахана паргӀат саг ву, ас сайна луъург лела а дийр ду бохуш, тахана нах дӀалелча, тахана цунах цхьа а тӀаьхьало хир яц цунах, цхьа а беркат хир дац цунах, вай хьал иштта тахана ма-хиллара оцу хьолехь вай, къамелаш деш, вовшах лелийш иштта Ӏийр ду-кх. Цу хьокъехь аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀора хӀуманна кхел яздина вахьдиллина ду Дала Къуръан чохь хьаха ма-дарра. Кхелла царний кхоьллина ду ша мел долу хӀума аьлла-кх Дала Къуръан чохь. ТӀаккха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдина иза тахана хӀора адам тӀаьхьенах волуш волу саганна цунна Ӏожалла яздина ю. ТӀаккха, аша шайн Ӏожалле хьаьжжина Ӏамал йийр ю, ялсамане воьдург ялсамане гӀур ву, жоьжахате воьдург жоьжахате гӀур ву. Амма тахана, ша еш йолу Ӏамал, жоьжахати охӀлун Ӏамал ша еш валахь, и Делан динан дуьхьал йогӀуш йолу Ӏамал ша еш валахь, цунна дуьхьал догӀуш долу хӀума ша лелош валахьа, цуьнан царний апеллировать деш, иза далил лоцуш, и цунах, муха олу цунах, цӀанлуш, цуьнан царний цӀанлуш, къинош летта йиш йолуш вац тахана саг. Делан Элчанега, Ӏумар ибн ал-Хаттабо и хаттар делла. Ӏумар ибн ал-Хаттабо тӀе а веана, Делан Элчане аьлла: «Я РасулаллахӀ, ахьа ма-боххура хилча, ша мел дерг яздина а хилча, хӀоранний Ӏамалш яздина а хилча, афала наттакилу?» аьлла-кх цо. Тахана дӀадийша мегаш дац вай, хӀун дан еш ю вай Ӏамал, къа хӀун дан хьоьгуш ду вай аьлла. ХӀун дан лелош ду яра ша мел дерг аьлла, Ӏумарс хеттана цуьнга хаттар. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ИӀмалу», аьлла цо. «ИӀмал, я ибн ал-Хаттаб», аьлла цо. Ӏамал ян езаш ду вай, я ибн ал-Хаттаб, аьлла. ХӀай Ӏумар. ТӀаккха вай къахьега дезаш ду, аьлла цо. Къахьегар вайна тӀехь ду, тахана вайна Дала тӀедиллина ду иза. Тахана, масала, хьайна яздинарг яздина ду аьлла, ламаз Ӏаддитта йиш юй вайшинна тахана? Яздина, со эрам, со яздина дара, ас дича а, ца дича а аьлла, ламаз Ӏаддитта йиш юй? Яц. Марха Ӏаддитта йиш юй? Яц. Джихад Ӏаддитта йиш юй? Яц. ТӀаккха вайна Дала тӀедиллина, Ӏибадаташ, я Дала тӀедиллина долу хӀума вай нийса кхочушдан дезаш ду уьш. Ӏумарига цундела цо аьлла, ткъа цул тӀаьхьа хӀун аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам: «Куллун юяссару лима хуликъа лаху», аьлла цо. ХӀоранне Дала атта дина хьуна, шена яздина дерг аьлла-кх цо. ХӀоранне Дала атта дина хьуна шена яздина дерг аьлла. То есть ялсамане воьдуш ву, ялсамане охӀлун ваха везаш волу саганна, ялсамане боьдуш болу, охӀлунна церан Ӏамал атта дина царна. Жоьжахати охӀлун боьлхуш болчу нахана, жоьжахати охӀлу боьлхуш болу, некъ атта бина царна. Цунаха, Делан Элчано хьахдинарг иза ду, вайга бахьанаш леладе аьлла цо. Тахана хьо бакъо хьайга хьакхаьччелехь, нийсо, харцо хьакхаьчча а делехь, тахана хьоьга Дала харжам ма белла хьуна. Дала вайна девзаш долу, вайна гуш долу хӀуманца хьуна харжам белла. ХӀинца ахь боху тахана, масалан, Дала суна яздина дара яран бохуш, дӀалела-кх хьо, масалан, хьайн къаьркъа а муьйлуш, хьайн зинаш а деш, масалан, ламаз ца деш, хьарам хӀуманаш лелош, дӀалела-кх хьо. Яра Дала суна яздина дара яран бохуш. Иза бакъо яц, цхьанна де бакъо яц иза. ТӀаккха, и вайна Дала тӀедиллина ду, Дала тӀедиллина ду Ӏамал яр. Тахана муьлхха вай хьала а бевлла, дӀабийша йиш йолуш бац вай. ТӀаккха цундела, иза шена белла болу харжам буй, цо ша хоржуш бу иза, Дала цунна нуьцкъара тӀедуьллуш дац иза. Цундела, иза шен къа тӀехьа, цунах Делан къадарах шена далил дина, Делан къадарах шена далил дина лела йиш йолуш вац бусалба саг. Цундела, Мусас, Ӏалайхиссалам, Адаме аьллачу хенахьа, хьо вацара тхо ялсаман чуьра арабаьхнарг аьлла. Цхьа тӀехтоьхна санна цхьа хӀума дина-кх цо. ТӀехтоьхна санна цхьа хӀума дина, и тоба дина волу саг вуй, дохко а ваьлла, тоба дина волу саганна цунна къа тӀехдетта йиш яц. Дела, оцу меттехь цунна ала йиш ю иза, Дала яздина хилла-кх суна и къа латта аьлла. Масалан, ша тоба а дина, дохко а ваьлла, юхаваьлла хилча, и некъ иштта лела а бина, цу тӀера юхаваьлла везаш, Дала яздина хилла-кх суна, иштта меттехь ала йиш ю иза. Амма къа лелош а волуш, къа чохь а волуш, и къа леладан шена далил далош лела йиш йолуш вац бусалба саг. Цундела иза, и къасто дезаш ду цо. Ткъа цундела иза шен юхавала аьтто мел бу, юхавала везаш ву иза тахана, хьуна чохь са мел лела, хьуна хьан хьекъал мел ду, хьан тахана юхавала аьтто бу, хьан юхаверза аьтто бу, а Делан кхелаца, илла а билла а тахана далил лоцуш лела йиш йолуш вац, къа деш волу саг, къа летош волу саг. Валлаху аӀлам. Ша, бакъдерг олуш валахь а, бакъдерг олуш валахь а, и дукхачу хьолахь иштта догӀуш ду иза цӀахь, бакъдерг аларо нахана юкъахь фитан деш хилча, и бакъдерг ала йиш юй аьлча цхьа иштта, и бакъдерг ца олуш Ӏад Ӏе йиш юй аьлча, иштта аьлча, иза, шинна агӀор кхета йиш йолуш ду иза. Тахана бакъдерг мо, масалан, Делан хьакъаца доьзна хуьлу бакъдерг. Масалан, Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар, Дела воцчу кхечуьнга, масалан, кхайкха мегаш ца хилар. Нахана юкъахь фитан дой цо, масалан, цхьаболчу нахана фитан дан мега цо. Я, масалан, хьуний царна юкъахь фитан хила мега, масалан, эр ду-кх вай. Цхьа кхетамаш кхидерг, масалан, цхьа цӀий Ӏана а мега, масалан. Иштта меттехьа, бакъо юй аьлча, иштта меттехьа, бакъдерг дӀаала дезаш ду. Цхьадолу хӀума, цхьадолу бакъдерг Делан хьакъ хилча дӀаала дезаш ду иза. ТӀаккха, масалан, ахь дуьйцуш долу хӀума, масалан, бусалбачу нахана юкъахь, ХӀинца цо бакъдерг ду цо олуш дерг. ХӀинца, нохчашний суьйлашний юкъе цхьа хӀума даьлла. ХӀинца цо олуш дерг суьйлаш хьокъехьа, цо олуш дерг бакъдерг ду иза, масалан. Бакъдерг хилла мега цо дуьйцуш дерг, масалан. Нах, нохчий выслать бинчу хенахь дерг, кхидерг башхалла яц, масалш далле дуккха ду иза, церан вай хьокъехь, вай церан хьокъехь. ТӀаккха цо олуш дерг бакъдерг ду, масалан, цо тахана и бакъдерг ваха а вахана, миллион саг шега ладугӀуш волуш, я 500 эзар саг шега ладугӀуш волуш, царна юкъе дӀа олу-кх цо, иштта суьйли яша а ду, яра а ду, цара яра динера, цара важа динера олий. Масалан, иштта меттехьа цо шина къоман юкъахь фитан дан мегаш хилча, иза цунна ала бакъо яц иза. Илла а билла а хилла лелла дӀадаьлла долуш долу хӀума эр ду-кх вай. Тахана, масалан, Делан Элчан накъосташна юкъахь а легаш ма хиллий и хӀума. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла иза? Аша хӀун леладо, лела, со шуна юкъахь хӀинца а дийна ма ву, аьлла цо. Со велла а ма вац, хӀинца со дӀавахана а ма вац. «ДаӀуха фа иннаха натина», аьлла цо. Ӏаддиташ иза аьлла. Ӏаддиташ и яркъелла хӀума, и даркделла хӀума Ӏаддиташ аьлла цо. И нахана юкъахьа, эрчо йоккхуш долу хӀума дуй. Иза иштта хӀума ду, и шина къоман юкъахь, шина тобан юкъахь доьжна ду иза. Масалан, акхара, хӀай мухӀажирш хьалагӀовтта аьлла, акхара, хӀай ансарш хьалагӀовтта вай вовшах. Акхо, масалан, акхо мӀаьрг тоьхна шуна аьлла. Масалан, мӀаьрг хилла цигахь тоьхна берг. ТӀаккха, иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума дӀадижитина цигахь. ДӀадаккха иза, дӀаайде иза, дицде иза аьлла. ТӀаккха илла а билла а иза-м хӀинца лелаш долу хӀума ду, дӀадахана даьлла долу хӀума, масалан. Иза-м илла а билла а дитта дезаш ду иза. Да, Ӏаддитта дезаш ду иза, дӀатаса дезаш ду иза. И нахана юкъахьа фитан гӀаттар доккха зулам ду. И ша хӀинца и неӀ мича юкъе йоьрзу иза, маслахьат, мафсадат аьлла долу хӀума дуй, цунна юкъе доьрзу иза. Хьо бакъдерг дӀадуьйцу аьлла, хьоьга хьаба и бакъдерг дийца хӀинца, масалан. Хьо тахана, муххале, хьайн вежаршна а, хьайна а юкъахь, я вежарш хьай къоманна а, хьайн йистехь долуш долу къоманашна юкъахь а барт бан безаш волла, хьо барте кхайкха безаш волла, хьо, масалан, бохаме кхойкхуш ву хьо. наха фитне кхойкхуш ву. ТӀаккха хьо бакъдерг дуьйцуш ву бохуша, иза хьуна гергахь бакъдерг-м хила мега и ша как информация. Но, ахь дуьйцуш дерг нахана юкъахь боккха бохам бу ахь беш берг. Иштта намимат хьокъехь ала йиш ю иза. Нахана юкъахь фитан дар, нах дӀасакъастабар дуй, масалан. Тахана хьуна ван а вогӀий, масалан, цхьаммо гӀийбат дан цхьана хьокъанехь, цхьанний хьокъехь. Я уьш иштта бара, иштта бара олий. Ахь ваха а воьдий, вукхаьрга бакъдерг дуьйцуш ву со олий, дӀадуьйцу-кх иза, масалан. ТӀаккха ахь динарг нахана юкъахь бохам бу ахь, муххале а цо хьайга и водерг аьлча, наоборот, цунна дуьхьал, цо шу хам ца элира хьуна иштта, цо шу дика бу бахара хьуна, шу Ӏакъидат дика ю бахара, шу кхетам дика бу бахара, шу къахьоьгуш бу бахара аьлла, муххале а царна юкъахьа и дӀадижда хьажа гӀерташ ву хьо, дӀадижда дезаш ву хьо, ахьа ваха а воьдий бакъдерг дуьйцу олий, нахана юкъахь доккха фитан до. Цундела иза пайда зе душ хила везаш ву бусулба саг. Ша олучу хенахь маца ала деза, муха ала деза, вай масалагахь, хьагӀ ма-дарри, тахана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьшпаш вай динехь битта мегаш бац-кх ша ослунгахь. ТӀаккха и Дала и магадина меттигашках цхьа меттиг ю бусулбачу нахана юкъахьа маслахьат дар. Бусулбачу нахана юкъахь, бусулба шин вашан юкъахь бохам хиллехь, бусулбачу нахана юкъахь фитан даьллехь, эцу меттехь боттийш йолуш бу и аьшпаш, масалан. ТӀаккха иза, цо хӀун гойтина? Бакъдерг ца олуш, аьшпаш бутта-кх цигахь. Иза, муххале а бакъдерг ала ца мегаш меттиг ю-кх иза, масалан, и меттиг. Эр ду-кх вай нахана юкъахь фитан хуьлуш лаьтташ делахь. Я нах, масалан, цӀий Ӏанадан мегаш меттиг хилахьа, ахь ваха а воьдий, эцу меттехь харцдерг дуьйций, царна юкъахь маслахьат до-кх ахь, масалан. Доккха ниӀмат ду ахь динарг. Доккха, шарӀан маслахьат ду ахь далийнарг. Цундела иза, зе а, пайда а душ хила везаш ву бусулба саг. ТӀаккха иштта долу хӀума Ӏеламнаха билгалдина иза тахана, тахана бакъдерг олар аьлла, тахана ваха а ванна гӀаккхахь чу хийцалла везаш вац, нахана юкъахь фитан деша, нахана юкъахь дина а ца Ӏаша, къомаш юкъахь фитан деша, тахана лелаш, нах го вайна, шаьш цхьа хӀума леладо бохуш. Валлаху аӀлам. Цунах а вай цхьанхьа дийцина хила дезаш къамел ду, иншааллахӀ, иза аса, ахь со боцчу язйичхьана аса, иншааллахӀ, хьакхуссур ду хьуна. ТӀаккха цунах болуш болу кхетам, доцца аьлча хӀинца обязательно, иза, Ӏеламнаха хьахдо иза, цхьа открытый, хӀинца вай хьан ма кхеттари цу юкъа открытый а долуша и меттиг, и шуьш цхьана тӀехьа лаьтташ а болуша, сехьа бовла гӀерташ. Иштта, доций вайна а ма бахарий, иза билгал ду, иза, дукхахболчара ма хьахдарий, и ша буьттина болу пе, и меттига цара, цхьанхьа лам чур, то есть чоьхье юй, цхьанхьа чоьхьа волчохьа, хила, герга ду олу цара иза. ХӀунда аьлча иза мелла а дика хьакхеташ, мелла а билгал дерг иза ду. Ткъа, масалан, цхьанхьа лам чохь, цхьанхьа чоьхьа болуш метте цара и дӀакъевлла хилча, я хӀинца иза цхьанхьа дӀа буха яхана хила йиш йолуш ю и меттиг, масалан. Цу хенахь гуш хиллехь, тахана буха яхана хила йиш йолуш ю иза, масалан, зама дӀа мел йола а. Тахана иза дукха хенахь дуьйна дӀа хила ду иза. ТӀаккха иза муха а делахь, вайна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Вайна тӀаьхьа дерг хӀинца досконально иза изучить дина, и меттиг цхьаберг хуьлу-кх, и меттиг лоьхуш, и меттиг, оцу меттехь Грузияхь ю боху, цхьабо Иракехь ю боху, вукху хьайнехь ю боху, китайчу бу боху уьш, масалан, Яъжуж-Маъжуж вообще китайчу бу олу цхьаболчара, масалан. ТӀаккха хӀунда аьлча, Адам тӀаьхьенах ма бай уьш. ТӀаккха цхьаболчара китайский стена бу, то есть тайп-тайпана ду-кх и дуьйцуш долу хӀуманаш дукха ду уьш, цундела вайна тӀаьхьа дерг тешар ду иза. Дала Къуръан чохь хьахдина дерг тешар ду. Ткъа иза муха а хила йиш йолуш ду иза тахана, иза билгалдер ду иза. Иза билгалдер ду, шен хан-зама тӀе ма кхаьчча. Амма вайна тӀаьхьа дерг Къуръан чохь хьадеанчух тешар ду. ТӀаккха иза, масалан, суна, цхьа мелла а герга хетачул агӀо иза цхьанхьа лам чохь, то есть цхьанхьа чоьхьа болуш меттиг юй, цхьанхьа вайна хьагуш а боцуш, хӀунда аьлча латтана тӀехь дерг мел дерг хьагуш ма дай, масалан, тахана. ТӀаккха уьш, и, соответственно, уьш хьагуш бац, уьш цхьанхьара арабовла безаш бу, уьш копать деш бу, уьш охкуш бу, и цо буьттина болу пен кӀелолу. Ткъа, соответственно, цхьанхьа чуьра хьан арабовла безаш бу уьш. Ткъа цундела, иза, Аллаху аӀлам, церан уьш, цигахь лууш берш именно муьлш бу, Дела ша воцчунна ца хаьа, цара иза вайна оьшуш делахь, вайн Дела Элчано, Дала Къуръан чохь билгал дина хир деза. Вайна, коьрта долуш долу, ша цунах долуш долу хьикмат дуй, дийцарх а, и цунна ша и хьахдар бахьана а, иза вайна кхеччхьани, ша доскональный подробности юй, масалан, хӀинца, Бану Исраил, Таврат чохь дуккха а подробнее дийцина-кх иштта долу дийцарш, масалан, вайначул а, хӀунда аьлча царна чӀогӀа оьшуш хилла иза. Уьш ша дуккха а любопытный хилла вайла а, масалан. И царна хӀинца цхьадолу, масалан, цу чуьра ма дуьйцу, цхьаболу Ӏеламнаха и дийцарш, масалан, Дела Элчано дийца мега аьлла хьахдина дера, и цхьадолу дийцарша, и доскональный подробностиша, Инжил чуьра, Таврат чуьра юьйцуш хилла цхьаболчара. ТӀаккха цундела, и вай динехьа, тӀаккха, амма Ӏелимаш наха хӀун хьахдо, вай динехьа еан йолу подробность юй, беан болу хаам буй, и деан йолу информация, и цунна царна вай тоам бу олу цара. Цу тӀехь цунах вай тоам бина, кхидӀа долуш долу, масалан, хӀинца оцу изза сурат чохь, масалан, хьахбина болу нах буй пещера чу, дӀабийшина хила болу. Уьш церан цӀераш, масалан, цхьаболчарна интересно хуьлу церан цӀераш, масалан. ТӀаккха я уьш мичахь хилла, именно муьлха пещера чохь хилла, муьлхачу гӀаланахь, муьлха шахьарахь, муьлха латтана тӀехь хилла. Интересно хуьлу, масалан. И цундела и, как бы иза вайна оьшуш дерг Дала билгалдина, ца оьшуш дерг Дала дӀахьулдина, вайна оьшуш иза до цундела. Цу тӀехьа, иншааллах, тоам бича нийса хир ду муьлххачу бусулба саго, шен да хьадеана долу хӀуманна тӀехь тоам бичхьана, и ша хьуна тӀехь дерг иман диллар ду цу хӀуманца. Цу хӀуманца иман диллар ду, и ша дийцарх хьо пайда эцар ду. Валлаху аӀлам. Дала Къуръан чохь вай дийцина долу сабра бакъонна тӀехьа дукхах Дала Къуръан чохь хьахдина долу сабр дуй. И сабра тахана хьо бакъо дӀакхоьхьучу хенахьа, ахь нийса некъ дӀакхоьхьучу хенахьа, ахь тавхьид дӀакхайкхочу хенахь, ахь и тавхьид Дела цхьаъ вар дендечу хенахьа, хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчу хенахь, масалан, хуьлийла иза жихӀад, хуьлийла хьайн дегӀаца царна долуш долу жихӀад, хуьлийла иза мостагӀчуьнца царна долуш долу жихӀад, хуьлийла иза мунепакъашца царна долуш долу жихӀад. Оцу тӀехь дукхачу хьолахь Дала Къуръан чохь хьийхина долу сабра цу тӀехь ду. Хьо Делан некъа тӀехь а волуш, къахьоьгуш волуш, ахьа деш долу сабра, иза Дала хастийна дерг иза ду, Дала цу собаре ша кхайкхам бина долу собар иза ду. Цунаха, вайна кхета дезаш дерг, вайна кхета дезаш дерг хӀун ду тахана, и цхьаболчара сабар ду бохуша, я сабаре хила деза бохуша, хьуна мостагӀчо хьо волчу чу иккхинехь собар хила веза боху цо. До того чӀогӀа эрш даьлла, хьуна хьалха хьан йиш дӀаюьгуш хилахь собаре хила веза олу цо. ДӀайигийта еза ахь иза, хьайна зе ца дархьама. ТӀаккха иштта Ӏакъидат йолуш тахана нах бу-кх. Тахана паччахь, иза керста валехь, я и керста хилла а ца Ӏаш, бусулбачу нахаца царна тӀом беш валехь, хьо собаре хила веза, хьайн таккхал Ӏад Ӏа веза, проблемаш мегар дац, иза ду церан собар. Цунаха, вайга дийцина долу собар иза дац, иза къонахалла ца хилар ду, иза собар дац. А собаранний, и, масалан, къонахалла ца хиларий цу юкъахь йоккха башхало ю. Тахана вай дин, вайна кхета дезаш дерг хӀун ду, вай динна хьан сий ларъеш. Хьажалахь. Вай дино хьайиъна йолу коьрта Ӏалашонаш ю шуна ерш. Массо а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисгахь йийцина, Дала Къуръан чохь йийцина, коьрта Ӏалашонаш ларъеш деана ду вай дин. Иза, хьан сий лардеш, хьан сий лардеш, уггар хьалха, хьан цӀий лардеш, хьан дин лардеш, хьан хьекъал лардеш, хьан даьхни лардеш. И пхи хӀума лардеш деана ду вай дин. Массо а агӀор лардина цо и пхи хӀума дуй. Цхьанна агӀор сий тӀе кховдар, я сий галдаккхар, я цӀий Ӏанадар хьакъ доцуш. ЦӀий муьлххачунна иза хилахь, бусулба а, керста а хьакъ доцуш цӀий Ӏанада йиш йолуш дац. ТӀаккха керста вай алар бахьана хӀун ду, масалан, хьан пачхьалкхехь Ӏаш хуьлахь керста нах, вай закон, бусулбачу нехан закон, Делан низаман реза а хилла вай пачхьалкхехь Ӏаш керста нах хуьлахьа, церан цӀий хьан Ӏанада бакъо яц. Иштта меттигаш хуьлий вайна хууш ду. ТӀаккха хьан сий цхьанна агӀор Дала магадина дац, цхьанна агӀор. Я цӀий цхьанна агӀор магадина дац. Хьан даьхни цхьанна агӀор Дала магадайтина дац. Бусулбанна а магадайтина дац, керстанна а магадайтина дац. И хӀу а дина, и хӀума, и пхи хӀума дуй, хьан хьекъал, масалан, хьан хьекъал дӀахьош долу хӀума дуй, хьан хьекъал дохош долу хӀума, цхьанна агӀор Дала окху Делан дин чохь а магадина дац, масалан. Цу юкъе къаьркъа доху, кхидерг доху. ТӀаккха, иштта и хӀуманаш лардеш деана ду иза. Хьан сий, хьан цӀий, хьан даьхни, хьан хьекъал, хьан дин. И пхи хӀума, и дин дохош, хьан динан новкъарло еш долу, хьан динанна хьо гена воккхуш долу, и ша мел долу хӀума хьарам деш деана ду вайн дин. Цунаха и пхи хӀума Дала лардина ду. ТӀаккха и пхи хӀума дохош хьан собар далехьа, хьан сий тӀе кхуьйцуш ша. Амма иза олу-кх вай. Хьан сий тӀе кхуьйцуш хьан Ӏад Ӏа веза боху. Иза собар дац шуна. Иза Дала аьлла а дац шуна, я Делан динах цхьа а хьош кхетта а дац шуна. Хьан даьхни дӀахьош лаьтташехь, хьо Ӏад Ӏа веза боху, собаре хила веза боху, вай Делан динехь деана дац шуна. Иза цхьанна агӀора, цигахь дуьйцуш долу собар дац шуна. Иштта хьан динан тӀе кхуьйцуш балехь нах, я динан тӀе кхуьйцуш хьан саг хилча, хьо собар дан деза, собаре хила чекхвала веза, иза и тахана яьржина цхьа тоба ю, и массо а хӀу а хилахь а, хӀу а хилахь собаре хила деза, джихад дан мегар дац, джихад деш верг Делан некъа тӀехь къахьоьгуш верг, шега цхьа далаш дерг дан гӀерташ верг а, иза, хариджит ву, хьайнах диниг ву, боьха хӀума а ю, цунна мотт тоха беза, иза дӀавигийта веза, паччахь шена муьтӀахь хила беза, уьш муха а балехь а, иза Путин валехь а муьтӀахь хила веза олу цара эхь ца хеташ. ТӀаккха, иза дин дац шуна, я динах хьакхаделла хӀума а дац шуна. Динехь деанарг вай ма-аллара Делан некъа тӀехь къахьоьгуш собар дар ду, амма хьан сий, цӀий, даьхни динанна а, хьекъаланна а тӀекхуьучу меттехь хьоьга собар дийца аьлла Дала. Валлаху аӀлам. Ша цу хьокъехь аьлча, тахана уггар хьалха бусулба сага хаа дезаш дерг хӀун ду, Дала шена яздина доцург тӀеӀотталур доций хаа деза цунна, оха дуьнен тӀехь долуш долу мел долу адам дуьхьал долахь а, Дала шена яздина доцуш долу хӀума цунна тӀеӀотталур доций хаа деза цунна. Делан Элчано хьадискахь ма-аллара, оха дуьнен тӀера адам а, джинна а хьуна дуьхьал далахь а, хьуна цхьа зе дан гӀерташ, цара хьуна иза дийр ма дац, хьуна Дала хьуна иза яздина дацахь. Цхьаъ иза ду, шаллаха цо бахьанаш лело деза. Бахьанаш лело деза цо, и шен хӀума тӀе ца Ӏоттадалийта эр ду-кх вай. Кечам бачо кечам бан беза, кехат деккхина, шен ваха меттиг кечйина, болх меттиг кечйина. Тахана, алхьамдулиллах, тахана, я Советский Союз яц, я дуьне къевлла а дац. Тахана инзаре дукха агӀонаш ю адаманна, паргӀатонна дукха бахьанаш ду тахана леладан. ТӀаккха и бахьанаш доллушехьа, цо ша шена и неӀарш дӀа а къевлла. Цо ша шена и неӀарш дӀа а къевлла. Со цига, масалан, ца водахьа, со а хӀаллакьхир ву, сан доьзал хӀаллакьхир бу, сан тайпана берш хӀаллакьхир бу. Я со, масалан, со цара дӀакхоллалур ву бохуш, цхьаволу саг дукха чӀогӀа кхераш хуьлу иза. ЖаӀалу фитнатахум, Дала Къуръан чохь билгалдина иза, фитнатан наси ка Ӏазабиллах аьлла хьахдина цо. И цара оцу наха Делах, кхера ма-беззари, кхераш боцуш болу нах буй, царна Далла тӀе болх ма билла ма-беззари, болх ца буьллуш болу нах, уьш АллахӀ Дала оцу нахаха кхера уьш боху цо, церан Ӏазапах кхера уьш Делан Ӏазапал чӀогӀа. Я цара шайна дан мегаш долу хӀума дуй, цара шайна дан мегаш долу фитанна Делан Ӏазапаца, масале даладо цара олу цо. Ткъа цундела, иза вайна хаа деза, тахана цара мел чӀогӀа хьуна тӀе оттаделча, я цара хьуна чӀогӀа, мел чӀогӀа хьуна цара зе дича, цара хьуна зе дийр доций хаа деза хьуна, Дала хьайна яздина доцург бен, Дала хьайна яздина дерг бен. Тахана, масала, ахь боху: «Аманна биллахи». Тахана ас со иман диллина ву боху ахь, масалан. Хьо иман диллина ву боху ахь. Ахь иман диллина ву бохуш хилча, хьо Далла тӀе болх буьллуш хила везаш ма вуй хьо. Делан кхелах теша везаш ву хьо. Делан ницкъах теша везаш ву хьо. Цундела ахь, масалан, «Фа иза узия филлахи», ахь, масалан, хьайна цхьа Делан некъа тӀехь цхьа хало тӀе ма Ӏоттаделлехь. Делан некъа тӀехь бохург ду, Делан дин тӀехь эр ду-кх вай. Делан дин тӀехь цхьа хало тӀе ма Ӏоттаделлехь, цара олу, «ЖаӀала фитнатан наси ка Ӏазабиллах». Цара оцу наха дан йиш йолуш долу хӀума дуй цунна? ХӀинца цунна дан йиш йолуш, цунна тӀе Ӏоттаделла йиш йолуш долу хӀума дуй? Цо Дала шена тӀедоссош долу Ӏазап санна тӀелоцу цо иза. ТӀаккха цунах кхера ма кхийрий иза, чуьра са хьаладолу цунна. ТӀаккха хьекъал дӀадоьду цунна. И цунах хуьлуш долу зе ду иза. ТӀаккха и цундела вай дуьллуш долу ийманна кхоччуш диллина хила дезаш ду вай Делах, Делан ницкъах, Делан кхелах, Далла тӀе болх биллар тӀехь. Цундела иза гӀийла хилар ду иза. ГӀийла хилар ду иза, цундела цунна муьлххачу хӀуманна тӀехь, «Ва ман яттакъиллахӀа яжӀал лахӀу махража» хила деза цунна. Делах кхераш волу сага АллахӀ Дала цунна агӀо бийр бу аьлла, Дала Къуръан чохь делла дош ду. Иза «ва ярзукъху мин хьайсу ла яхьтасиб». Цунна дагахь доцучу агӀора Дала рицкъ латтор ду цунна. Дагахь доцучу агӀор Дала хьадоьллар ду цунна. И цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, Делан балхах тешар вайна тӀехь ду. ТӀаккха вайна цара яздина, Дала вайна яздина доцург цара вайна дийр доций вайна хаар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дала вайна тӀедихкина долу бахьанаш леладар ду. И вай лелош хилчхьана, цу вайна цхьа а цунах абсолютно я са а гатдийр дац ахь, я кхера а кхерар вац хьо. Тахана цхьаболчарна моьтту ша тахана, махкара дӀавахча шен мел долу дуьне духуш ду. Я, масалан, шен аравала везча, ша велла дӀаваьлла ву, я, масалан, шен мел долу хӀума дӀадахана моьтту цхьаболчарна. Хьо махкара ца ваьлча, агӀонаш ма бай хьан, масалан, лело йиш йолуш. ТӀаккха махкара ца волуш лело йиш ю иза. ТӀаккха махкара илла а билла а хьо ца валла, масалан, хьуна хьалха хьагӀоттийча, хьан дин я хьан мохк аьлла хьуна хьалха хьагӀоттийча, ахьа харжам бан безаш дерг хӀун ду? Хьан дин ду-кх, масалан. Динах вогӀуш ма яц и хьан, тахана, масалан, цига а вахана, хьайн Хьо валарча а кхуьссина, масалан. ТӀаккха иза ду, хьо тахана дуьненахь, эхартахь декъаза валар ду иза. Амма тахана дуьнен тӀехь хуьлуш долу цхьа жима халонаший, цхьа жима мацаллий, цхьа жима бохаммий, иза ца хуьлуш хила ма ца хилла тахана, Дала вайна билгал ма дина иза. Ша тахана аш иман диллина ду бохахь, шаьш дуьтур ду моьтту шуна, шаьш зе ца зуьйш. Валлахи, зе зуьйр ма ду, шу а ма зуьйр ду, шул хьалха дӀабаханарш ма зийна ма боху Дала. И цунах вайна хаа дезаш дерг иза ду, хьо тахана, хьо Делан дин дезаш валахь, хьо Делах кхоьруш стаг валахь, хьо зуьйр вуй хаа деза хьуна, кийча хила веза хьо. Тахана нах зе зуьйш, хьо зе ца зуьйш хир ма дац. И цундела цу хӀуманна кийча хила безаш бу. Бусулба наха ша бусулба ву бохуш волу саг. И хаттар деш волу саг, цхьа хӀуманна са а гатдеш, деш ма ду цо и хаттар, масалан, боху ас. ТӀаккха, масалан, ша иза веана шена, гергара нах хьийзо мега шен, хьайна дика хила мега шена, ша цига ца водахь. Илла-билла цо хӀун олу? Цо хьо сен тӀе вало? Хьо цига дӀавале, дӀагӀо хӀума а дац, хьо дӀавахча, главное, хьан цӀерберш кӀелхьарбевр бу, царна хӀума хир дац, хьо хьайн Украине дӀа а гӀой, хьайн тӀом бе а олу. Хьо цу тӀе вало цо. Хьо цу тӀе вало гӀерта шен хаттар царна, хьуна ца Ӏакхи агӀо ца юьту цо, хьо цига дӀагӀо алар доцург. Цундела иза агӀо яц. Иза жоьжахатин цӀе ю, цкъа а чекхъер йоцуш. Тахана чекхъер елахь, къаьркъа малар хуьлийла иза, зина дар хуьлийла иза, сигарка озар хуьлийла иза. ХӀуъа эр ду-кх, муьлхха къа дуй, тахана цо шен Ӏазап хьаэцна, цу жоьжахати чуьра ара а ваьлла, ялсамани чу кхача йиш йолуш къинош ду уьш. Амма тахана хьо керстанца а ваьлла, керста байракх кӀела а ваьлла, керста эскар юкъе а вахана, хьо царах, церан низамах вала кийча а волуш, царах вала а леш, хьо араваьлча, хьо цкъа а вер ма вац цу жоьжахати чуьра хьала. Цундела вай кхера дезаш дерг иза ду тахана. Цхьаболчара жима къинош эр ду-кх вай, я къинош эр ду-кх вай, даже даккхий хилийта, къиноша керстанал елла чӀогӀа хьалаайдо тахана. Масалан, тахана устазига кхайкхар хӀумма а ца хета нахана. Нахана ваха а вахана, или цхьа зуда яха а яхана нахаца лелча, иза ара а йоккхий, топ тухий йоь, масалан. Нахаца лелла йолу зуда, масалан. ТӀаккха и марехь хиллехь, ца хиллехь, Делан дин дуьйцуш дац цигахь. Амма тахана дийнахь-буьйсанна устазига кхойкхуш волу саг, Делаца накъост йолуш волу саг ву иза, иза хӀумма а ца хета вайна. Цо иза аьлча а, ца аьлча а пропустить до вай. Цундела вайна Делан динах вохош долу хӀумий, тӀаккха даккхийчарах долуш долу къай къасто дезаш ду вай. И вай къастош ма хиллехьа, тӀаккха вай цунна дан ма-деззара пусар дийр ду. Валлаху аӀлам. Делахь, тахана сих-сих дуьхьал кхета а доладелла и хӀуманаш. Тахана ша цхьа пайда бан гӀерташ ву бохуш, шен доьзалха а ваьлла, шен махкаха а ваьлла, ша бакъдерг дӀа а олуш ву бохуш, болх беш а волуш саг, масалан, ша беш болу пайда боха а ца беш, ша беш болу пайда бича, иза цунна тӀаьхьа дерг дара иза. Тахана вай мостагӀчунна там бан йиш йолуш дац вай. Тахана иштта хьолехь дац вай мостагӀчунна там баллал. Тахана хьай, масалан, ала дезаш, дан дезаш, дийца дезаш хӀума доцуш а дац вай тахана. И дийца нах боцуш а дац вай тахана. Тахана вай тахана дийцинарг дуй, и вай барт ца хилар, тӀаккха и барт бацахь а, цхьана хӀуманна тӀехьа, цхьана хӀуманна тӀе а дехкина, вовшаха оьхьаза ца буьйлуш, вовшах ле ца луьйш, къоманаш юкъахь питанаш ца деш. Тахана вай ма хуьллу, хӀинца, масалан, делахь тахана со цхьа хӀуманна араваьлла хилча, тахана бакъвала зе хилла суна, я цхьана хӀуманах вала а ваьлла со, Делан дуьхьа. Делан дуьхьа аьлла лелаш ма ву мел верг а. ТӀаккха тахана хӀинца ас сайн болуш болу, сайн кийрахь долуш долу ийман, сайн болуш болу ницкъ, ас тахана ваха а вахана, кхечу сагана, со санна волуш волу, махках а ваьккхина, воха а воьхна, цхьа а бакъо йоцуш, я цхьа а ваха вала меттиг боцуш волу сагана со дӀа тӀевирзича, тахана хьох мостагӀа велар ма ву тахана, иза кхета веза аьлла хета суна муьлхха а ша бусулба ву бохуш волу саг. Ша пайда бан гӀерташ ву бохуш волу сага, муьлхха саг иза валахь а, кхета веза аьлла хета суна. Ткъа тахана хьуна, хьо хьал гуш ду-кх хьуна. Тахана хьал ирча ду, тӀаккха тахана бусулба нах вовшах луьйш, вовшах тӀе а бирзина, вовшан юкъахь питанаш деш, вовшах сийш дууш, вовшах цӀий дууш, тахана вовшах къонахалла гойта гӀерташ, тахана муьлххачу комментарий чу ваьлча, мичча метте ваьлча, гуш ду-кх хьуна, мел верг лоьмаш ду-кх цу чохь дуй. Лоьмаш ду-кх. Тахана Делан мостагӀчун дуьхьал элп аьлла дош ала а ца воьхьаш, я, масалан, пӀелг тӀе пӀелг тоьхна, Делан некъа тӀехь, пайда бан а ца воьхуш волу саг оцу чохь лом хуьлу, масалан. Цундела иза боккха эшам бу иза. Боккха эшам бу иза, бусулбачу нахана эшам бу иза, уггар хьалха цунна шена а бу иза эшам. Тахана, цу дуьхьа арабаьккхина цо шен некъ, масалан. Цу дуьхьа ваьлла иза махках, цу дуьхьа ваьлла иза доьзалх. Тахана хӀора а шен сийна тӀе хӀоттийча йолуш ву иза, масалан, но шен сий тӀе хӀуттучу хенахь ма дий иза, 100 000 сагана хьалха ма хӀотта хьайн сий тӀе, масалан. ТӀаккха тахана ара ца даккха йиш йолуш долу гӀуллакх ара ца доккхуш хьажа, масалан, йистехкалай. ТӀаккха, и илла а билла а цхьа шина сагана юкъе доьжна, цхьа личный хӀума хилча иза, масалан, я цхьа ца хьахдича йиш йолуш долу хӀума хилча, хьах ца деш чекхвала хьаьжча гӀоли дара муьлхха а. Цундела, вай, беш болу кхайкхам цаьрга шайна а, шайн динанна а пайдехь дерг леладар. Шайна а, шайн Далла юкъахь долуш долу хӀума нисдар, чӀагӀдар, дин Ӏамадар, дине берзар, тӀаккха, динехь долуш долу хӀуманна тӀехь совцар, тахана, масалан, хьан Делан дин ахь, Делан динехь долуш долу доза ахь ларвеш хилча, мел чӀогӀа хӀуъа вайна юкъахь доьжча а, Дала Къуръан чохь хӀун аьлла? «Фаруддуху илаллахи ва расул», ма аьллий вайга Дала. Дерза деза иза Деле а, Делан элчане а. ХӀун боху ду иза? Делан дине дерза деза. ХӀуъа вайна юкъе даьллехь, ахча даьллехь, хӀуъа яьллехь, башхалла яц иза. Сий тӀе кхевдинехь, бухтан динехь, гӀийбат динехь а, хуьлуш ду иза адаман юкъахь, хуьлуш ду. Амма ма де иза керстан хазахетачу агӀор. Ма де иза керстан самукъа долчу агӀор. Ма де иза, церан бӀаьрг бузучу агӀор. Иза, тахана боккха эшам бу иза. Массо а бусулбачу нахана эшам бу иза. Цундела и хӀума, чӀогӀа, ирча лазаме хӀума ду иза. ТӀаккха цундела вай доьху цаьрга а доьху, и санна болчаьрга а доьху тахана, хьо цхьа пайда бан гӀерташ велахь, пайда бан хьажар дуй, зе ца деш, пайда бан хьажара, массо а бусулбачу сагана тӀехь ду-кх. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша бакъо юй хууша, юхаваьлла волу саг эр ду-кх вай. И Ӏад дитина Делан дуьхьа. Цу хьокъехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «Ана заӀимун би рабадил джаннати лиман таракал мираа валав кана мухьиккъан», аьлла-кх цо. Ша ялсаманцани, лекхара йолуш йолу ялсаманцани чӀагӀо ма йо шуна, аьлла-кх цо. Хьайнехкан. Ша бакъ вуй хуушехьа, къовсам Ӏад битина волу саг аьлла. То есть ша бакъ а волуш, я ша харц волуш, а бакъ а волуша, и Делан дуьхьа Ӏад дитина-кх цо. И къийса ца къийсархьама, цунах фитан ца хилийтархьама, тӀаккха иза, шен нафс вахьтаӀдархьама, иза Ӏад дитина-кх цо Делан дуьхьа. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу сагана лекхара ялсаманцани чӀагӀо йина. Иза хӀун боху ду хаьий шуна, лекхара ялсаманцани чӀагӀо йина боху? Иза халчарах ду боху ду иза. Шен хьакъ, шен сий, шен хӀуманна тӀекхевдича адаман хала ма дуй, я, масалан, билггал ша цхьа бакъ вуй хууша, юхавала хала ма дуй адаман, масалан, цхьа къовсам баьлча. И цундела иза хала долу дела, лакхара ялсаманцани Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо йина цунна. И цунаха иза, хаза гӀиллакх ду иза. Делан Элчано Ӏамийна долу оцу хьадискахьа Делан Элчано хӀун дуьйцу хаьий шуна? Ша кхин а лакхара йолуш йолу ялсаманцани чӀагӀо ма йо шуна, хаза гӀиллакх хилла волу сагана аьлла. И гӀиллакх дуьйцу хьадис ду иза. ТӀаккха хаза гӀиллакх, гӀиллакх ду иза. Хаза гӀиллакх, гӀиллакх ду иза, ша бакъ вуй хуушехьа, и къийсамаш Ӏад битар, нахаца къийсавалар Ӏад дитар. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. И меттигаш цигахь муха дийча йогӀуш яц, хӀунда аьлча хьо тахана цаьрца цхьа хӀума, къуьйсуш вац хьо цаьрца. Иштта меттигашкахьа ваджиб ду и хӀума билгалдар, масалан. Тахана цхьана сагехь тиларч ю, цхьана сагехь тиларч ю, масалан. ТӀаккха хьан цуьнца къовсам баьлла, иза, масалан, Делан дуьхьа Ӏад витакхахь, масалан. Дика ду хьо, нийса ву олий. Иштта меттехь олуш дац иза, иштта меттехь дохуш а дац иза. Къуьйсуш долу хӀума дукхачу хьолахь шина сагана юкъа доьжна долу хӀума ду. Шина сагана юкъа доьжна долу хӀума. Иштта элирий, ас иштта элирий. Тахана, масалан, сий тӀе кхоьду хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха, я, цхьа, нахана юкъахь аьллий, хиллий, къовсам буй ша, къовсам. Дукхачу хьолахь сий тӀехь хуьлуш ду иза, дукхачу хьолахь даьхни тӀехь хуьлуш ду иза, дукхачу хьолахь шина сагана юкъахь хуьлуш а ду иза. ТӀаккха цунаха миро аьлла Делан Элчано, цундела къовсам буй, цхьа, именно, цхьа, ша шина саго къуьйсуш долу хӀума. ТӀаккха, масалан, дина хьокъехь хилча, иза цу юкъе ца догӀу, шина саго юкъахь, масалан, и хӀума иштта къийса ца къуьйсу. ТӀаккха, я, масалан, ахьа ма-бахара аферист иза, иштта билгало веш ву, иза Ӏад витийла а дац. ТӀаккха иза, но хьайн хьакъ Ӏад дита йиш ю хьан, масалан, хьо бакъ вуй хууш, масалан, Ӏад дита йиш ю хьан. Амма нахана и билгал ца веш, и нахана билгал ца ву, гучу ца воккхуш, иза Ӏадвита йиш яц, хӀунда аьлча цо нахана зулам дийр ду. Амма и кхузахь хьадисехь дуьйцуш долу хӀума, масалан, именно нахана дукхачу хьолахь нахана тӀе Ӏотталуш дерг иза ду. Тахана и хӀуманаш, цхьа ахь далийна долу масалш, уьш дукхачу хьолахь нахана юкъа легаш дерг дац иза. Нахана юкъа легаш дерг дукхачу хьолахьа, и къовсамаш бу. Цхьа элири бахар тӀехьий, еллий, ца еллий тӀехьий, хьакъ тӀехьий, сий тӀехьий и так далее. Иштта меттехьа, хӀинца Делан дуьхьа цо иза Ӏаддуьту-кх, шен личный хӀума ду иза, как бы, цо. Личный хӀума цо, как бы, отступить до, Ӏаддуьту-кх цо иза. Амма Делан дин личный хӀума ма дац, я наха хьакъ хьакхалуш долу хӀума личный хӀума дац. Ткъа иза цо билгал дан дезаш хуьлу, я, масалан, иза юхавала йиш ца хуьлу иштта меттехь. Амма шен личный долуш долу хӀума цо Делан дуьхьа Ӏаддуьту, оцу хьадис юкъе воду иза. То есть, масалан, ша нийсо хаьа цунна, ша нийсо хаьа цунна, но, масалан, Делан дуьхьа Ӏаддуьту цо фитан ца хилийта нахана юкъахь, я шена цунна юкъахь фитан ца дожийта, я нахала ца далийта, и шайшина юкъахь долуш долу хӀума. Делан дуьхьа Ӏаддуьту-кх цо иза, масалан, суде ца волу иза, кхидерг ца до цо. Иза цу хьадис юкъе воду. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ялсамани гайта а, хӀурал-Ӏийн га а къахьега деза-кх. Ялсамани некъ дӀабахьа беза-кх дуй. ГӀенахь гича тоьаш ма дац иза. ГӀенахь гича тоьаш делахь а. ХӀун дара хьуна? Амма ша деха мега аьлча, деха мега аьлча, Аллаху аӀлам, деха ца мега аьлла вайна хууш хӀума дац, масалан, ялсамани гойта я хӀурал-Ӏийнаш гойта. ТӀаккха оцу хӀурал-Ӏийнаша ялсамани хьуна ма-ярри гича, хьоьга и лалур дац. ТӀаккха, амма хьоьга лалур долчу агӀора, хьуна иза гар дика делахь, Дала хьуна гойта а мега иза, амма ша и хьуна ца мега аьлла билгал вайна хууш хӀума дац иза, масалан, ялсамани ехам еха езаш ю иза, амма хӀинца гайта суна бохург, иза цхьа гӀенахь муьлхха хӀума ган йиш йолуш ма дай адаман. ТӀаккха элча а ган йиш йолуш ву, тӀаккха ша АллахӀ ган йиш йолуш ву, тӀаккха иштта ялсамани а ган йиш йолуш ю иза. Цхьана куца царний хьоьга лалур долу агӀо юй. ТӀаккха иштта иза дехар, масалан, я АллахӀ, масалан, ша АллахӀ гар, я элча гар деха йиш йолуш ма вай хьо, масалан, гӀенахь. Ткъа иштта, Аллаху аӀлам, цигахь деха ца мега аьлла вайна хууш хӀума дац. Лийчинчул тӀаьхьа ламаз эца обязательно дац. Хьайна ламаз дан дезахь оьцур ду-кх ламаз. Амма хьо хи тӀера доккхуш валахьа, оцу лийчарца хьан ламаз керахь хуьлуш ду. ТӀаккха хьо хи тӀера доккхуш воцуш, просто луьйчуш валахьа, тӀаккха уже ламаз эца деза. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза Ӏелимаш нахе и хаттар хеттина дуккха а йоцуш, и хаттар кхолладеллера. Набахти чохь болуш болчу нахана тӀехь зуда яха мега аьлла, махьрам воцучу йистехь. Набахти чу хан тоьхна бӀаьргаш болу нах. Царна тӀехь зуда яха мега. Шайх Ӏабдуллах ГӀулайфига хеттина дара и хаттар. Цо иза мегар ду элира, хӀунда аьлча иза цунна цхьа харжам болуш агӀо яц, цунна харжам балехь мегар дац иза, цунна харжам балехь мегар дац, хӀунда аьлча зудчун хьакъ ду иза, боьрша стеган хьакъ ду иза. ТӀаккха и хьакъ кхочушдалаш дац иштта бен, масалан. То есть тӀаккха яра цига тӀевахалуш валахь, цига тӀеваха веза, тӀаккха цунна хьаяло саг валахь, иза хьаялайта а еза. Иза цхьа шеко яц цу тӀехь. Цунна ваша валахь, да валахь, кӀант валахь цига йистехь, масалан. То есть цунна вахийта, цунна тӀаьхьа вахийта саг валахьа, иштта дан дезаш ду иза. Иштта дан йиш йолуш дацахь, масалан, ца шайя, йоккха хан яцахь цара йоккхуш ерг, я цхьа, муха олу цунах цхьа, хӀинца бохуш, вовшах кхета йиш йолуш хьал далахьа а, ца дича гӀоле ду иза. Амма, масалан, кхин цхьа агӀо тӀекхача а йоцуш, я хир бу аьлла меттиг боцуш, масалан, набахти чохь санна муха хуьлу, масалан, набахти чохь шарш догӀу цара, шарахь цхьа Ӏозбе, и зерат дац цунна, масалан, иштта меттехь Ӏелимаш наха магадо иза. ХӀунда аьлча, иза дарурат ду олу цара. Дарурат ду, масалан, зуда а, боьрша саг а, уьш вовшах гар, церан хьакъ ду иза, берийн хьакъ ду иза. Ткъа цундела магадо иза Ӏелимаш наха. Ткъа цундела иштта хьал цигахь иза лерича, иштта хьал иза лерича, масалан, кхин агӀо я а йоцуша, тӀаккха, вовшах кхета кхин агӀо йоцуш церан хьал далехьа, Аллаху аӀлам, иза мегар ду, дозанаш шайн ма-хуьллара а деш. «Фаттакъуллаха мастатаӀтум», аьлла-кх Дала, шайн Делах кхоьрийла шу шайга кхераллачу агӀора. И цунаха шайн ма-хуьлла и бахьанаш лелор ду цара, и маьршонан баьхьанаш дуй, зудчун маьршонан баьхьанаш ма дуй, и цунна тӀе ло Дала магийна а ма дац, и зуда ша араялийта а, ша яхийта а. Тахана, масалан, цхьа саг розыскехь хуьлу, цунна зуда, масалан, цӀа а яхана ян езаш хуьлу, масалан, кехат даккха, масалан, боху вай. И кехат ца деккхича йиш яц церан, я, масалан, церан цу тӀехь ризкъ ду лаьтташ, масалан. Иштта меттехь Ӏелимаш наха магадо иза цунна, масалан, яхана я цунна тӀаьхьа ван саг вац, я цунна йистехь махьрам вац. Амма махьрам ван а волуш, иза ван йиш йолуш волуш, масалан, совнах, 20 тысяч, 30 тысяч рублей дайина, и дӀанислуш долуш, масалан, иза бакъо яц дан. Цо хьавало веза, и цунна ваша велахь а, да велахь а. Амма, тахана цхьанна агӀо кхин некъ ца хилча, я цунна кхин махьрам ца хилча, тахана хьаж дан, масалан, зуда ю, цунна тӀе хьаж до. Амма махьрам вац цунна цо ваха. Ткъа цо и Ӏаддита деза, я, масалан, я цунна араяьлла йоьдуш йолу маьрша, тобанца яхча мегар ду цунна аьлча, Ӏелимаш наха, иза меттехь магадо цунна, цунна яха меттиг ца хилча, я цунна ваха махьрам ца хилча, кхин цунна хир ву аьлла меттиг ца хилча, масалан, шен йиши, масалан, йиш яхнаги новца эр ду-кх вай. Цу шинне царна ара а яьлла, яха йиш юй цунна аьлча, яха йиш ю олу цара. Хьаж дан. Иштта хьал ду цигахь дерг, хӀунда аьлча иза дарурат ду, масалан, зудчун хьакъ ду иза, боьрша стеган хьакъ ду иза, иштта бен кхин кхочуш ца хилахь, магадо-кх иза Ӏелимаш наха, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ламаз дечу хенахь Фатихьа дешчул тӀаьхьа доьшуш долу сураташ иза суннат ду. Цо доьшахь, ца доьшахь, цунна ламаз кхочуш хуьлуш ду. Вайна ма хаъара, ламазехь шен бӀогӀамаш ду, шен ваджибаш ду, шен суннаташ ду. ТӀаккха иза бӀогӀамна юкъе догӀуш дац, я ваджибан юкъе догӀуш дац иза. Цхьаболчара Ӏелимаш наха, цхьаболчара ваджибан юкъе догӀуш ду аьлла, амма, герга дерг иза суннат ду. ТӀаккха иза цо кхочуш цо дахь, цунна ял хир ю, цунна ца дахь, цунна ламаз духуш дац. Цунна ламаз духуш дац. И, масалан, хьалхара и диъ ракаӀат, я кхаа ракаӀат ламаз юкъахь, деана-кх и суннатехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхара шин ракаӀатехь, ша Фатихьа дешна ваьллачул тӀаьхьа сурат доьшура аьлла. Муьлхха сурат? Жима делахь, доккха делахь, муьлхха сурат доьшура аьлла. Иза Делан Элчанна чӀагӀдина билггал суннат ду иза. Цо массо а хенахь лелош хилла ду иза, цкъа а цкъа дуьтуш хилла дац цо иза. Амма иза ца дешча, ламаз нийса хир дуй аьлча, ламаз кхочуш хир ду. Валлаху аӀлам. А ламаз керахь доций, баракаллаху фик, ламазе дӀа а гӀуьттина, ламаз керахь доций дагадеъча хӀун дан деза боху? Ламаз хьан керахь доций хиъча, хьо ламазехь вац. Хьо ламазехь вац, хьан ара а ваьлла, дӀавахана хьан ламаз эца деза ахь. ХӀунда аьлча хьан ламаз хьан керахь доцуша, хьуна дагадеана хьан керахь доций ламаз. Ткъа хьо ламаз, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз керахь доцуш дина долу ламаз, ламаз дац ма алий Делан Элчано. ТӀаккха цхьаммо ламаз ма дойла керахь ламаз доцуш аьлла, масалан. Цо и дахь къобал хир дац аьлла. Ткъа цундела, тӀаккха иза, цунна шена дагадеанчул тӀаьхьа цунна иза ламазехь лоруш вац. Ткъа ламазехь лоруш хилча ахь хӀун дийр ду? Ахь салам лур ду я, масалан, дӀагӀур ву хьо? Ахь дӀагӀур ву хьо. Салам далар цунна цхьа муха цунах цхьа, и гур хьал далил дац, цу тӀехь шолгӀа хьашт дац цунна. Масалан, цхьаболчара олу салам делла аравала веза олу. Хьо уже ламазехь вац, хьо дагадеанчул тӀаьхьа. Хьо дагадаллалц ламазехь ву хьо. Дагадеанчул тӀаьхьа хьо ламазехь вац. Цундела ламаз, шен керахь доций дагадеана волу сага, ша ламазехь воцуш санна или шен гӀуллакхе дӀа а вахана ламаз эца. Хьан веача хьайна ваьлла, валлаху аӀлам. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Игур хьалха цигахь дан дезаш дерг хӀун ду, кхайкхам бу цигахь бан безаш берг. Ӏилма Ӏамош болчу нахе. Ӏилма Ӏамош болчу нахе, суна хьакхетарехь, игур хьалха бан безаш кхайкхам бу. Цхьаъ хиларе, барте, Делан некъа тӀехь къахьегаре, бакъдерг дӀааларе, Делан дине кхайкхаре. Масалан, тахана мутаӀеллим шорта ма бай вай, тахана бӀешкахь, эзаршкахь бу, нохчий эр ду-кх вай, кхидӀа барш вай буьйцуш бац шуна, нохчий эзаршкахь мутаӀеллимаш бу тахана. Эзаршкахь, без преувеличения, эзаршкахь бу. ХӀунда аьлча тахана хӀора шарахь, Мединатехь а, Египтехь а, 30 саг арахоьцуш ву университето. Тахана со араваьлча дуьйна дӀа, масалан, 13 шо дӀадаьлла-кх, масалан. 13 шарахь а вай 50 студент дӀахоьцу аьлча, уже 600-700 студент ма хуьлу уьш. ТӀаккха, уьш мел берш арабовлуш бу уьш, выпускаться деш бу уьш. Мотт Ӏамийна, факультет чекхъяьккхина, цхьаберш магистратура чекхъяьккхина и так далее. ТӀаккха уьш мичахь бу уьш? Уьш бац. Цундела уггар хьалха Ӏалашо уьш вовшах тохар ю, уьш кхайкхар ду, уьш дин цара даржадан доладалар ду, цара къахьега доладалар ду. Шайх са а ца гатдеш, тӀех сов. ТӀаккха Делан динан са а гатдеш. Делан дин дӀа а кхажо. Тахана, масалан, тахана сан корматалла яц делахь, цхьа ши-кхоъ волуш ма вуй, нохчашна юкъахь хьовса, уьш бакъдерг дӀа а олуш мел нах бу. Мел нах бу нохчашна юкъахь. МутаӀеллимаш буьйцур бац вай. Ткъа цунаха уьш пӀелгаш царна дагар балал бу уьш. ТӀаккха, тахана вай сакъам делла лелаш ма баций, я тахана гергарчу наха са ца гатдеш лелаш бац, я мохк ца безаш лелаш бац. Тахана, яра, Далла хьалха дӀагӀуьттича цхьа бехказло хир яцар тӀехь лелош ду яра хӀума. ТӀаккха и бехказло леха езаш ю хӀораммо а. Тахана ша 10 шо, 7 шо, 8 шо, Ӏилма Ӏамадо бохуш ара а ваьлла, лела а лелла, ахча дайина, шен гергара нах хьийзабина, церан вортанна тӀаьхьаваьхна. Тахана ша дӀа цӀа вахча, ша, масалан, стройке вахана балха хӀоттийна шен бакъо ю аьлла, иза хеташ валахь, цунна ша ара хӀун дан ваьлла а ца хаьа, соьга хеттича. Я, масалан, ша цхьанхьа бизнесе вахча, я ша цхьанхьа, масалан, хьиджаме вахча, я и гур чӀогӀа дечо деш дерг ду-кх иза. Цунна ша ара хӀун дан ваьлла а ца кхетта иза, шен Ӏалашонах ца кхетта иза. ТӀаккха, тахана мел юг ма вуй вай жижигах вина. ТӀаккха мел юг ву сагатдеш, шен хьолан сагатдеш ву, шен махкан сагатдеш ву, цхьанний ма ца лаьа, и хӀума шен де Ӏотталийта. Шен доьзална сагатдеш ву ша мел юг. Амма тахана хьан дин ма ду кӀелдоьдуш дерг, хьан дин ду, хьан къам ду кӀелдоьдуш дерг. Ширкаш даржа а даьржина. И ширк ма де олуш саг вац, уьш совцош саг вац, уьш дине кхойкхуш саг вац. Ткъа тахана и уггар хьалха ян езаш йолу Ӏалашо иза ю, соьга хеттича. Уьш вовшах тухар. Боллуш берш эр ду-кх вай. Боцуш берш эр ду-кх вай. Тахана буьйлабала лууш берш. Царна гӀо дар, уьш вовшах тухар. Царна ахча латта хьажар. Царна даӀват дар. Уьш царна тӀехь болх бар, царна тӀе саг гӀоттор. ТӀаккха уьш, цаьрга дешийтар. Дешийтар боху тӀе а таӀош дешийтар. Тахана шен луъург ца леладойтуш, масалан, хӀоранге тахана вайн ма хаари, Ӏилма Ӏамадан араваьлла сагана куьг лаьцна, иза дӀавига саг ца хуьлу тахана. Куьг лаьцна иза дӀавига. Тахана суна а ца хилла, кхечарна а ца хилла, дукхах болчарна. Куьг лаьцна дӀавига саг ца хуьлу. Тахана яра делахь, яра ма делахь, оккхахь эрна хан ма йийлахь, меттехь яра делахь, яра Ӏарбу мотт тӀера дӀаволалелахь, цул тӀаьхьа Къуръан Ӏамаделахь, цул тӀаьхьа яра а делахь аьлла, и цунна дӀагойту саг ца хуьлу лар тӀехь. Цундела и хӀума, и Ӏалашо хьала а ян езаш ю. И Ӏалашо хьала а ян езаш ю, и агӀо вовшах тоха езаш ю, и агӀо вовшах тоьхначул тӀаьхьа цунах беркат хир ду, беркат гур а ду вайна. И тӀаккха цара, хӀинца и уггар хьалха, вайна тӀе ца тоьуш дерг, уггар чӀогӀа вайна тӀе ца тоьуш дерг хӀун ду? И араволуш волу саг вуй, хӀинца мутаӀелим ву-кх, масалан. И ара деша араволуш волу саг, цунна шен хӀун Ӏалашо ю ца кхета иза. И ша хӀун дан волуш ву ца кхета, уггар хьалха цунна, уггар чӀогӀа дукхах болчеран хуьлуш дерг хӀун ду? Делахь, со кӀелхьарвоккхур ву ас, сайн цхьа мотт Ӏамор бу ас, цхьа, Къуръан Ӏамор ду ас, сайн доьзална пайдехь хир ву со. Уггар чӀогӀа вега иштта Ӏалашо йолуш хуьлу дукхачу хьолахь. Делахь, сайн къам тиларчуьра арадоккхур ду ас, сайн тӀаьхьа дерг кхочушдийр ду ас, Делан дине кхойкхур бу ас, Делан элчанна Ӏалашо дӀахьур ю ас аьлла арабовлуш кӀезиг нах бу. ТӀаккха, цхьаберш-м шайн ахчан дуьхьа боьлхуш берш хуьлу деша. Я шен цхьа, муха олу цунах, должность эр ду, я должностийн дуьхьал боьлхуш берш а хуьлу цхьаберш. Уьш ма буьйцуш бац вай, Делан дуьхьа лелаш берш бу буьйцуш. А цунаха и агӀо дӀанисъяр дуй, и агӀо дӀанисъяр, уьш цхьана харш чу берзабар, и тахана хӀора хӀума ахь низамца, ахь юкъе низам гӀоттош. ТӀаккха оцу низамца ахь дӀадаьхьча, цунах беркат хуьлу цунах, результат хуьлу цунах. Тахана, къамел деш, бакъдерг дӀа олуш цхьаъ ву, цунна меттана иза дӀавеккхи-кх, масалан, иза дӀавеккхича цунна меттана хьан кхин 10 хилча кийча, хьан кхин 10 хилча, я цуьнан царний болх беш 10 хилча, бусалбачу нахана зе хир дац и цхьаъ дӀаваккхарх, масалан, боху вай. И цунах иштта хила езаш ю вай, Ӏалашо, иштта сагатдан дезаш дара вай тахана. Тахана, масалан, цхьаъ бен ца хилча, цуьнан царний йистехь атта хуьлу. Амма, болх беш 10 бакъдерг дӀа олуш 10 хилча, 20 хилча, 30 хилча, тахана, цунах кхин агӀо ма хуьлу. Цунах кхин агӀо хуьлу, бусалбачу нахана пайда а хуьлу. ТӀаккха гергара нах ца хьийзабо, цхьа Ӏама а ца хуьлу, хӀунда аьлча массо а хьийзина вер ма вац и тахана керста а, мостагӀа а. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бен воцун дера деш ду иза. Амма хьо санна 10 а, 20 а, 30 а, 100 а хилча, меллиг тахана хьийзина вер ма вац. Цундела уггар хьалха Ӏалашо иза ю. Цул тӀаьхьа и цу тӀера дӀадолалой, и цу тӀера дӀа а доладелла, цу тӀехь аьтту хуьлий, кхидӀа дерг ша мел дерг нийсур ду аьлла кхетам бу, валлаху аӀлам. Делахь вай массо а хенахь сатесна ду иштта нах вайна юкъахь бу аьлла. Вайна уьш гуш а бу, алхьамдулиллахӀ, уьш зӀене буьйлуш а бу, уьш сагатдеш а бу, шайн синош дӀадала кийча а бу. ТӀаккха Делан некъа тӀехь къахьоьгуш а бу, алхьамдулиллахӀ, Ӏилма Ӏамош а, цу тӀехь къахьоьгуш а бу, и вежарий, дуккха а зӀенехь бу, алхьамдулиллахӀ. Иза доцуш дац, амма массо а хенахь а вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана шайтӀа болх беш ду. ТӀаккха Суфьян Саврис аьлла-кх, уггар шена, Ӏилма Ӏамадаш араваьлча шена уггар хала хилла долу хӀума шен нийят дара аьлла-кх цо. 20 шарахь тӀом бира ша шен нийятца аьлла. 20 шо даьллачул тӀаьхьа бен и нис а ца делира шен аьлла. То есть дӀа ца хийцира цо ша аьлла. И цунаха, иггур хала дерг мутаӀеллиман, иггур чӀогӀа дерг нийят ду. Иггур хьалха цо, Ӏалашо, цо тӀеерзо езаш дерг, тӀаккха цо шен массо а хенахь, бӀаьргаш кӀел, бӀаьргаш хьалха латто дезаш дерг шен нийят ду. Ша дан гӀерташ долу хӀума ду, ша сен дуьхьа араваьлла, ша хӀун дан веана, ша хӀун дан лелаш ву. И цо, и Ӏалашо массо а хенахь шен латтехь, шен къоман хьал, шен вежарийн хьал, шена тӀехь долуш долу, аманат хьал цо латтахьа, цо бакъволу а Делан некъа тӀехь къахьоьгур ду, цунна Дала стом гойтур бу ша лелош долу хӀуманна. Амма цунна и Ӏалашо ца хуьлу-кх, и Ӏалашо ца хилахьа, цо яйнарг эрна хан хир ю. Шен хан ю цо яйнарг, шен доьзал хан ю цо яйнарг, шен денен хан ю цо яйнарг. Иза, масалан, и Ӏеламнаха олу-кх: «Ал-Къуръану хьуджжатун лака ау Ӏалайка», олу-кх цара. И Къуръан дуй, Ӏамош долу Ӏилма дуй, и хьуна тешалла деш хир ду хьуна, я хьуна дуьхьал тешалла деш хир ду хьуна аьлла. И цунаха, иза, цунна хаа дезаш ду иза, и тешалла, цо хьуна дуьхьал маца деш ду цо тешалла, оцу Ӏилмано. Ахь цунна аманат кхочуш ца дича, ахь и аманат, Ӏилман аманат ахь кхочуш ца дича, цо хьуна дуьхьал тешалла деш ду. Ахь бакъдерг ала дезачохь дӀа ца алахь, ахь Делан дине ца кхойкхахь, ахь харцдерг харц ду ца олахь, ахь хьан дӀасаца йиш йолуша, дӀасаца йиш йоцуш долу меттехь, хьо дӀасаца Ӏад ахь, оцу меттехьа хьуна дуьхьал тешалла деш ду цо. И цундела ма аьлла, иггур яккхийчарах Ӏамал ю иза, иггур безачарах нах бу уьш, цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх, жоьжах цӀи хьаллатор ю Делан дуьхьа ца лелла волу оцу Ӏелам стагана, Делан дуьхьа ца лелла волу. Цо къематдийнахь шега хеттича, цо эр ду: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа Ӏамадира ша, хьан дуьхьа дӀа а хьийхира ша и Ӏилма», аьлла. Дала цуьнга жоп лур ду: «Ахь иза Ӏамийнера, Делан дуьхьа ма чӀогӀа Ӏелам стаг ву-кх хӀара», аьлла, нахе алийтархьама. Иза хьох ала а элира наха. Хьайна луург кхочуш хилира хьан. Ахь ехкина, арабехкина йолу хилла Ӏалашо кхочуш хилира хьан. ДӀа чукхосса и жоьжах чу, эр ду цуьнга. ДӀа чукхосса и жоьжах, хӀунда аьлча иза иггур даккхий Ӏибадатчех Ӏибадат ду иза. Ахь тахана хьаоьцуш дерг Ӏилма дуй, и Делан Ӏилма дуй хаа деза хьуна. Ахь хьаоьцуш долу Ӏилма Делан Ӏилма дуй. Дала шен Ӏилманах вахьдорсийна долу цхьа дакъа дуй хаа деза хьуна иза. Ткъа цундела Дала цунах жоп чӀогӀа доьхур дуй хаа деза вайна. Делан Ӏилма долу дела, цуьнан сифат долу дела, цо хьоьгара жоп чӀогӀа доьхур дуй хаа деза. Цундела иза, мутаӀеллимо массо а хенахь сагатдан дезаш дерг иза ду, ша арабехкина болу некъ, шен арадехкина долу нийят, шен араяьккхина йолу Ӏалашо, и ша йойуш йолу хан, ша массо а хӀуманах ша жоьпе хир вуй хаа деза цунна. Валлаху аӀлам. Иза уггар хьалха церан нийятче хьаьжжина ду аьлла хета суна, иза галдалар дуй. Иза я церан нийятче хьаьжжина ду иза, я цара дӀакхоьхьуш болу некъе хьаьжжина ду иза. Цара арабаьккхина болу нийята цӀена ца хиллехьа, иза муха дийцча цхьана замане дӀадоьду иза, но дӀадаханчул тӀаьхьа чекхдолу иза. ТӀаккха шолгӀа иза цара арабаьккхина болу некъ нийса ца хилча, тӀаккха а, масалан, церан Ӏалашо яц-кх Делан дуьхьа дӀагӀерта, масалан. ТӀаккха гӀелло уьш, кӀаддо царна, ахчан дуьхьа лелаш хилча, ахча дӀадаьлча сеца, масалан, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха и ша Ӏалашойий, цо араяьккхина цу нийятий. Иза цу шиннех цхьаъ галдаьлча, иза галдолуш ду иза. ТӀаккха, амма Делан дуьхьа хилларг, Делан дуьхьа хилларг Ӏеламнаха ма-алларе, «Ма кана лиллахи ябкъа», олу-кх Ӏеламнаха. Делан дуьхьа хилларг массо а хенахь даиме хуьлуш ду аьлла. Массо а хенахь даиме хуьлуш ду аьлла. Ткъа цундела Делан дуьхьа хилларг дӀадолуш дац иза. Делан дуьхьа хилларг гуттаре а чӀагӀлуш, гуттаре а чӀагӀлуша, «Ал-исламу яӀлу ва ла юӀла Ӏалайхи», олу-кх Ӏеламнаха. Ислам дин чӀагӀлуш дӀадоьду иза, лакхадолу иза, гӀел ца ло иза, ша муха олу цунах, деба а дебаш дӀадоьдуш ду иза, ша нийса долуш долу хӀума ду, и дебаш ду. Вай динца доьзна дерг ду вай дуьйцуш дерг. Ткъа цунах мел чӀогӀа тахана, масалан, хало хилча, Ӏедал чӀогӀа хилча, и хӀуъа дина цаьрга и дин дӀадаккхарш, и тӀе чӀагӀдича, дӀа ма ца долий иза, деба а дебаш дӀадоьду иза. Масалан, тахана оццул чӀогӀа хало ю, масалан, вай къомехь, да, я бакъдерг дуьйцуш хӀинца оцу чохь, оцу Нохчийчохь, цхьа саг вуьтуш вац, масалан, цхьана метте дӀаалийча дац, я Делан дине кхойкхийча дац, но амма иза дӀадоьдуш дуй, дӀадоьдуш ду иза. Дебаш дуй, бакъо яржаш ю, яржаш ю иза. ТӀаккха цунаха иза, Делан дуьхьа хилларг, Делан дуьхьа хилларг, нийса хӀуманна тӀехь хилларг иза иштта дӀадоьдуш ду иза. Амма тахана цхьа Ӏалашонаш тайп-тайпана хиллехь, цуьнан нийяташ тайп-тайпана хиллехь, тахана иза, дӀадаларе герга ду иза. ДӀадаларе герга ду иза, хӀунда аьлча адам иштта ду. Тахана адамо цхьа хӀума дӀадоладо, цунна иза кӀордадо, ша адам а шен кхолларехь иштта ду. Адам ша кхолларехь иштта ду, цхьа хӀума кӀордадо цунна. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш Ӏибадаташ тӀелоцучу хенахь а, шаьш Ӏибадаташ дечу хенахь а цо хьахдинарг хӀун ду? «Ахьаббул аӀмали илаллахӀи, адвамухӀу ва ин къалла», аьлла-кх цо. Тахана АллахӀана уггар дукха дезаш долу хӀума хӀун ду? Даиман дерг ду аьлла-кх цо. Даиман дерг ду иза кӀезиг делахь а. Ахь беш болу болх буй, масалан, и кӀезиг белахь а, даиман ахь дӀахьош болу, массо а хенахь ахь дӀахьош болу хӀума АллахӀана дукха деза аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах ахь тахана, масалан, витр ламаз 13 ракаӀат ца дало хьоьга, ахь и цхьа ракаӀат деш, ахь массо а хенахь дӀакхоьхьур делахь а, тахана кӀирнахь 13 ракаӀат дина иза Ӏакхуссучул гӀолехь ду, масалан, и цхьа ракаӀат деш, хьо массо а хенахь дӀавахар. И Делан Элчано массо а кхайкхина хӀума ду иза. Тахана шайга далур доцуш долу хӀума тӀе ма лийцалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. До Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасига ма-алларе. Тахана ца эша хӀума ма кхаба ахь хӀора дийнахь. КӀирнахь шиъ кхаьбчхьана тоьар ду хьуна. Я тӀаккха, понедельник, четверг кхаьбчхьана тоьар ду хьуна. ТӀаккха, баттахь кхоъ кхаьбчхьана тоьар ду хьуна. Юха, цхьа де юкъе дуьтуш кхаьбчхьана тоьар ду хьуна бохуш Делан Элчано юхаваьхна-кх иза. И вахь ца кхоссийта цуьнга, кӀорда а дина вахь ца кхоссийта цуьнга дуй. Массо а хенахь цунна дӀагӀертийта иза. Цундела адамо ша араяьккхина йолу Ӏалашо Делан дуьхьа хилар, тӀаккха цо арабаьккхина болу болх нийсачу новкъа тӀехь хилар а, тӀаккха цо шега дахьалаш долу хӀума дӀадахьар а. Цо шега дахьалаш долу хӀума дахьалаш доцург цо дӀакхехьа воллай иза, тӀаккха а юхаволу иза, тӀаккха а духу цунна иза. Цунах и бахьанаш ду уьш, иза массо а хенахь а дӀагӀертийта дуй, бахьанаш ду уьш. Иза ца хилча, царах цхьа хӀума юкъе далахь а, галдала кхерам болуш, валлахӀу аӀлам.